Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfore aró matta Bangladecor hókumote héndilla íbar gar hálot hóliyot hóraf ói uçédde nalla buli honé íbare hospitalor mazé bótti goijjé dé. Iínor kessú information loi anar, ar hás gorí anar Bangladecor refugee campor mazé héndilla zuwa kéla de WA, gaza, afin, dhoilla bodhoilla torika loi anar Bormáttu Bangladecor mazé besa kina gorédde, iínore giriftar goijjé Bangladecor hókumote kessú manúic, iínor kessú hóbor loi. Ar Bormár bútore héndilla Busidongor mazé ARSA loi anar sáadder buli honé héndilla duanottú Singepeng, Busidong townor Singepeng townottún ekkán duanottún héndilla hono hoban sarigó fonzaittú Rohingya ókkol dóri loi zene Mog bagi beca beci zulum gorí dine kessú ulana asé házir. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mora zar bái mugum ala ason, alhamdulillah, bala ason, bala ason, bala ason, 19 tarik 7 mac 2025. Mora zar bái, Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáfore 3 dinolla buli honé rimand diya zai tokriban. Bout din ói giyé, íbare 9 tarik óite rimand diya zai, 19 tarik, 9 din foijjonto híbare, 8 din foijjonto rimand ma raikké, 8 dinor din íbare rimand rakí bade mor kiyale zulum, beca beci zulum goijjé. Hámaka rimand hoóde híre hámaka zulum goríbolla gola de, ére zulum gorí na zehén ekkán hotá, zehén ekkán kes ókkol bani de beggín hér bútore gorí fele kella ére sabut gorí de. Keén keén goijjé, keén keén no goré, honda háte ki goijjé, ki no goré. Hí beggín héçe zulum gorí gorí anar, héndilla gorí anar sabut gorí de, te ibare kourtot tuli ana ki hoóde faisala gorí de. Te ibare ekzone hoóde ek ruwaitor ma hoóde 10 dinolla rimand, ar ruwaitor ma hoóde 5 dinolla, ar ruwaitor ma hoóde beggín suwari gorí 3 dinolla rimand. 3 dinolla rimand de de hínte na zai tokriban 8 dinor din híbare nehelai anar hono hoban. Beca beci gar hala haliyot hóraf ónor duara, íbattú beca beci ucúk ónor duara héndilla híbare ar matta Bangladecor hókumote loi zai na héndilla Bangladecor zenna Cox's asé, Cox's bor hospitalor mazé íbare bótti goijjé de héndilla yó dahá za. Ar hás gorí íbare hospitalor mazé bótti goijjé de héçe bútore íbar gar tobiyot beci hóraf ói giyé de nalla buli hénor. Ankorib mane ki beci norom ói giyé de, ucúk loi anar, ar zodi zulum ó gorér, manúic íbattú biyaram ó gar mazé, gar biyaram mazé zodi sói gorí gom no zodi hoóde óile, zaga hín sai de aró zodi zulum goré, mara dóra goré zodi hoóde óile, manúic íba ucúk ói eriya tuáre bout beci ki nirapotta. Tobu alhamdulillah, añára Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb, Rohingya leader, hás gorí anar mugor añcani foijjonto aijja felai no de, íbar bútore zendilla zulum ók, íba beci zulumore bordac gorí anar hono hoban, honodin Rohingyar muúntu aijja zulumore sader goijjé de nai. Sob somoi zetunor mazé íbare neelai anar héndilla police station ot loi zai, yatoba hora mari ani íbare garit tulai, yatoba íbare anai anar loi zai, fottí ekkán VDP mazé Bangladecor cukriya de, tar bade hono hoban haddan hotá hoóde fúna de íbare añcani. Te hátalla hoóde añcani, taile añcani, añcani óile kin perecanir añca añca de, tobur Rohingya koumore zennan duk asé nan ki no goré, sabut no goré, nan no dahá de, nan no dahá de. Mora dóra bái, íba uggwá duniyar mazé uggwá endilla manúic, Arakan Salvation Army Abu Ammar Jununi sáb hoóde íba uggwá endilla manúic, duniyattú zodi íbare Allah huda no asé, duniyattú loi giyé zodi hoóde óile, héndilla uggwá manúic ar uggwá Arakanor zobinolla buli hone, honodin no aibó, hono uggwá maincé banaito saileyó, banai ene endilla uggwá manúic tuliyó no faribó, endilla uggwá mukhlis manúic duniyar mazé. Buijjó né, sóir uore uggwá sole de héndilla uggwá manúic ar no uçíbo, ar honokiyá zodi tultó sar, fura Rohingya zodi tultó sar, en zodi hoóde óile do tuli no faribó. Te hátalla hoóde íbare hospitalor mazé bótti goijjé, beggúne zar hás íbar háyatolla buli hone beggúne dua goríba. Ar hás gorí íbar har ekkán bala musibottú dua goríba. Ar Bangladecor hókumotor uore rahámot de korom aiyé de gorí beggúne dua goríba. Allah taala añára amirore joldittú joldi eri denar, Arakanor mazé wafes zainar, nizor hók loi anar mata awasor sáte fura Rohingya koumore dilor mazé tosli di fare de, cánti di fare de, héndilla gorí anar mata boyan gorí fare de, héndilla gorí beggúne dua goríba buli aca gorí. Mora dóra bái, anar sáte sáte hás gorí anar Bangladecor mazé héndilla refugee campor mazé zuwa kéla loi de, héndilla WA, gaza, afin besa kina loi héndilla zin Leda camp asé, Musuni camp asé, héndilla Leda campor 8 lombor, Leda campor 8 lombor, Musuni campor héndilla 26 lombor, ar oinno oinno campor héndilla hono hoban tokriban 19 lombor héndilla, héndilla campottún, fottí ekkán campottún héndilla manúic ókkol zin online or zuwa kéla kéladde asé héndilla, iínor babot hásé Bangladecor hókumote kessú kessú manúic ókkole giriftar goijjé de asé, ar kessú kessú manúic ókkole héndilla hono hoban Rohingya ókkol fuain dóri dóri loi zaine kidnap gorer, ar héndilla manúic ókkol zodi juan fuain ókkol añçi ene zare zodi hoóde óile dóri ene gari bori loi zaine héndilla kidnap gorer de héndilla hodún manúic ókkolore public e dóri ene de Rohingya, Rohingya dóri ene kessú hókumotor átot gosái diyé, ar kessú hókumote dóijje de héndilla dahá zar. Ar hás gorí ene ze ekkán Leda camp asé, Enanor mazé héndilla operation solai ene hás gorí enar hókumotor torfóttun héndilla sairjon moijjé greftar goijjé. Ar hás gorí ene Musoni kemp zekkán 26 lombor kemp asé, enanot héndilla operation ókkol solai ene héndilla duizon moijjé Rohingya ókkolore greftar goijjé. Héndilla héndilla tokriban hítara 7 zon, 8 zon moijjé already miyalafain moijjé Rohingyar miyalafain 27 bosór, 30 bosór, 45 bosór ze miyalafain de moijjé WY de gaza sodori goddé héndilla WY loi gaza loi na dóijje de héndilla hona haban Bangladecor fulicor torfóttun héndilla duniyare sabot de héndilla dahá za. Te hás gorí ene ehónor thaimor mazé ekkán kúcir hotá kiyólla hoilé Rohingya refugee kemfor mazé bidecóttu háiddo der, UN e háiddo der, UNICEF e háiddo der, Bangladecor hókumote hodún mehénnot goré, hodún fulic, hona haban army, dóilla bodóilla torika loi ene zaga der, héçe bútore Rohingyare kidnap gorer, Rohingyar fuain dóra der, Rohingyar fuain dóri loi zai ene, hona haban ar zonore besi feler, tar baade gaza sodori, afin sodori, WY sodori, fottí ekkán sodori, tuáñra hóraf, hóraf, hóraf ham ókkol gorór. Ar ehón Rohingya refugee kemfor mazé ki miyalafain morotfuain beggúne nisa, biyar, gaza, há cúru goijjé, yá ekkán cúru goijjé. Baade online or mazé zuwa kéla cúru goijjé. Tuáñrattú no refugee kemfor mazé hona haban bidecóttu háiddo der no, tuáñrattú thiañ nai. Tuáñrattú ki tuáñra ki online ot zuwa kélaiye? Hona haboitta bidecóttu háiddo der de hí loi na Allah Allah gorí na fuzzainore zettáran elóm cíkai faro refugee kemfor mazé ettára in goró na. Tuáñra ki bái zuwa kélaiye, tuáñra ki bái hona haban Rohingyare Rohingya dóri kidnap goráiye, gura gura fuain dóri loi zane besa kina goráiye, WY de gaza sodori, afin sodori, íni ki bái? Te hás gorí ene zetará manúic ókkol dóra háide asé, héndilla tokriban 8 10 zon moijjé manúic ókkol Bangladecor hókumotor átor mazé greftar óiye de, meni manúic ín beggúnore héndilla 2019or kanun héndilla hona haban, 19or kanun loi ene hás gorí ene héndilla 96 lombor kanun loi ene hítarare saza dibo, hítarare dóri loi giyé de beggún Tennaf, Tennafor mazé héndilla Bangladecor fulic stecenor mazé ítarare raikké, ítarare héndilla 96 lombor kes loi enar hínda gorí saza dibo, ar ítarare kes ókkol bani enar zodi zibon bór jel diya fore, zibon bór jel dibo, yátoba hono ekkán gora fore hoile Bangladecor hókumotor torfóttu goribo buli hoinar, furafuri action loibo buli hoinar, héndilla Bangladecor hókumotor torfóttu aroz goijjé de héndilla dahá zar. Mane dóro bái, enar sáte hás gorí ene héndilla Bormar bútore, ehón Arkanor bútore Mog bagiye Busidong, Rasidong, aró oinno oinno cóor héndilla 14 maze cóor ókkol kobza goijjé hoilé, lekin Mog bagiye ehón thaim Busidong de Mondur maze, oinno oinno cóor maze héndilla zulum no gore, Diyan town inor maze beca beci zulum gore Rohingya ókkolore. Kiyólla hoile ARSA asé, ERA asé, ARSO asé, itarar loi sáñt dena ham gore buli hoinar, sob somoi héndilla Mog bagi ókkolore, Rohingya ókkolore zodi sugor maze baijjé, zodi hoddile itara loi zai na, héndilla gori ki gore, zulum gore. Te Busidong Singi Fara hode nanor maze hás gore na, héndilla uggwá Rohingya duanor maze, ite uggwá duan diye de uggwá Rohingya, ita, ite héndilla Arakan Salvation Army re soro samana diye, ar hána diye buli hoinar héndilla, itare greftar goronor dóre héndilla, itar torfóttu duanor maze sarigwá foijjonto manúic accíl héndilla, 10-12 zon foijjonto Mog bagi ókkol 15 zon foijjonto hátiyar loi aiyénar, duanor bútore manúic héndilla sair zon lok faiyé de, sair zon hín só duainnar só loi zai enar hás gori enar tarare dóri enar loi giyé de héndilla dahá zar. Ar tarare héndilla beci mara dóra gori enar, zulum sita gori enar, Arakan Salvation Army hona haban ARSA re tuáñra ki diyo, háiddo diyo, ARSA re tuáñra ration diyo buli hoinar héndilla tarar torfóttun, Mog bagir torfóttun héndilla gori hoi hoi enar zulum ókkol, mara dóra ókkol gorer, nugor tolottú fús gola der, peliyar loi enar hona haban kesanok ári feler, héndilla zai zulum ókkol gore hode héndilla yó dahá zar. Mara dóra bái, aijjó foijjonto manúic sair zon dóri loi giyé de Singi Faran duanottú manúic dóri loi giyé de hínore aijjó foijjonto wafes Mog bagir torfóttu eri no de, ar manúic inore wafes góror maze foóñsai no de, ar manúic inor babote héndilla zodi héndilla family ókkole information tuáñra zodi hoó de óile Mog bagir torfóttu itarare tuá no foribo, itarare zibon bór jel mari dibo, héndilla hoinar aró uzar dhomki ókkol de héndilla dahá zar. Ehón thaimor maze héndilla no hítara Rohingya in Arakan Salvation Army loi sáñt nai, no hono uggwá department loi sáñt nai. Tarar foisa tara hamar de. Rohingya ba, baró surote zodi Busidongot de héndilla Mondur maze hono uggwá mane business gori na solito sare zodi hoó de óile Mog bagiye de no fare, itarare ki gore, zulum gore. Ar hono uggwá maze zodi keti hala gori na sole na zodi hoó de óile itara keti maze zai na, itara bafor dinna keti na gori zai na, gula gala zehán ekkan zai na, dahati gori suri ana, sur gori anar, indu, muru, hona haban boruwa, tar bade sak, mok, beggín zai na, itarare Rohingya ókkolore ki gore, baró surote zulum gore. Mondur de Busidongot maze Rohingya uggwá zodi sammikka hor fine na, ten zodi hoó de óile, itara sale sáñt asé, se falan sáñt asé, bazar di dóri loi zai na, dosi gunari óile mara dóra gori manúic ibare hona haban lou lanot gori fele. Ehón thaimor maze Mog bagiye Din bodin héndilla zulum ókkol gorédde dahá zar. Ar kissú kissú Rohingya ókkolor farar mazé héndilla zimmadar banai de, ítarar torfóttun héndilla hoódde, tuáñra honó uggúa maincé Mog bagi loiyéne tabbigiri no goijjó, ezon ezon lagai no dó, ítara lagai de de hénnanoré aháiyanor dóri loizaine manúic inore beca beci zulum goré, beca beci mara dóra goré, militarir háiyat dóna goré, héndilla ham ókkol goré, te hétolla bóle tuáñra ezon ezon lagai no diba bóle ene héndilla farar zimmadar ókkol musolman asé, ítarar torfóttun héndilla faijja ókkolore yó aros gorédde héndilla yó dahá zar. Kiyólla bóli hoilé, manúic loizade híbare, loizade gom dóri aná loiza, aní de de manúic íbattú lori dóri añára fore de, muúntu 6 bosór lori dóri añára fore de, héndilla hálot gorí manúic íbare, mani hoi mac fore foóñsai de. Te hétolla bóli hoóidde mora dóra báiyain, Bangladecór mazé refugee kemot aiyénar hodúne Rohingya dhoilla bodhoilla gorér, ar gorónor bútore ze Rohingya refugee ókkol banaiyéne raikké de asé gorónor bútore, iínoré dhoilla bodhoilla torika loiyéne Bangladecór hókumote ki, Bormar hókumote hono haban héndilla Mog bagir torfóttu, Htun May Hlaing or torfóttu héndilla zulum ókkol gorér. Te mora dóra báiyain, aijja ar hóbor óile durana fadde video bái share goríba, tak ar uggúa báiyain házar dina gorí, ar zodi bála lage hoilé ar channel step ma subscribe goríba, ar hás gorí na ar Abu Ammar sáb, Abu Ammar Jununi sáb olla bóli na Rohingya freedom fighter, íballa dua goríba bóli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.